Dyma ni, fideo 8 ar y lôn unwaith eto, di dod i ddigwyddiad newydd sbon Comic-Con Caer i ddeifio'n ddwfn i ddiwylliant comics a'r bobl sy'n ei wneud o mor lliwgar. Dwi'n dweud ni, yn ffodus di Daf ddim yma. Gormod i wneud, medda fo. Rhy brysur yn paratoi symud i America! Os ni'n cymryd y piss, siŵr bod gynno ddigon i wneud. Mae sioia fel hyn wedi datblygu eitha dipyn yn y blynyddoedd diwetha. Maen nhw bellach yn ddigwyddiadau'r teulu cyfan, dim jyst i nerds fel Daf a fi. Byddwn ni'n cael golwg ar hynny i gyd, ond mae'n rhaid dal gafal ar be nath roi genedigaeth i'r diwylliant mama lle cynta. Sna ddim trafodaeth o gomics yn gyflawn heb sôn am yr awdur Alan Moore. Gyda o uffor o farf impresif, a mae'n meddwl bod yn rhyw fath o ddewin, felly da chi'n gwybod allwch chi drystio fo. O ran i waith, wel, mae ganddo chi V for Vendetta, The League of Extraordinary Gentlemen, a hwn, Watchmen. Allwch chi ddarllen o achos bod yn gofyn cwestiynau dwys am y natur ddynol. Neu achos bod yna ddyn mawr glas efo'i ben ôl allan. Fedrwch chi'n taflu thermal detonator mewn lle fel hyn heb daro rhywun wedi gwisgo fyny. Mae'r scene cosplay yn rhan holl bwysig o unrhyw gonfensiwn gwerthu halan, a dim just ar gyfer cachiadau a giggles maen nhw'n gwneud hyn. Mae gen rhai yrfaoedd llewyrchus ar lefydd fel YouTube eraill yn symud mlaen i ddylunio gwisgoedd y gryfau teledu a ffilmiau. Allwn nhw ddim gadael i unrhyw drafodaeth am gomics fynd heb sôn am yr un a ddechrau bob dim. Action Comics Rhif 1 oedd ymddangosiad cyntaf Superman ôl yn 1938, ond di o ddim yn hawdd iawn i adio'ch casgliad. Nath na gopi werthu 2 flynedd yn ôl am 2,5 filiwn o bunnoedd. Beth yw hwnna mewn doleri? Be ti'n da ma? Ti fod yn pacio? Oh shit! Taxi! Fedrwch chi'n disgwyl i ni yn fideoedd fynd unrhyw le heb i gema gropen i fyny. Mae yna gema retro yma, gema bwrdd, ac ardaloedd arbennig i chi chwarae gema cardia fatha Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh! Ac wrth gwrs, Pokemon. Dyna'r un efo Pikachu, ie? Dwi'n gwybod un gair arall am y llygodan melyn Electric Knight. Dwi'n gaddo na gyma, mor bell i ben ôl o. Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all. Llwyth o rala rwdins. Siŵr bod rhaid i fi sôn am y comic nath gyflwyno fi hyn i gyd. Preacher, allai bod chi wedi gweld y gyfres deledu'n ddiweddar. Mae amdan bregethwr o Texas sy'n cael ei fuddiannu gan bwer dawn i ddall ac yn cychwyn ar siwrne o wallgo ar ôl atebion. Siwrna hir. Ffwrdd o'i deulu a'i ffrindiau. Swn ni'n gyfarwydd? Dyna ni Comic-Con Caer. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, wedi cael gweld beth sy'n ar gael. A gobeithio hefyd bod ni wedi profi bod y math yma o stwff. Comics, gema, gwisgo fyny, llygod bach melyn annoying. I bawb, dim just nerds wrth y Daf a fi. Gobeithio bod ni wedi ysbrydoli chi i godi controller neu gracio gêm fwrdd ar agor. Neu ddod i sioe fel yma. Yn cost ddim, wel. Lle gawn ni gyfle lawr y lôn. Siŵr fes y Daf yn cytuno fo ni. Lle bynnag mae o. So long, suckers.